A e pasa nanga a pikin san a Beibel e taki. A man ya. Ma a man de no, a e pasa nanga san a Beibel e taki. Dan sowtu a wan lei? We no, dan noiti a, dan no teki en omgekeerd. Sama na a dede? We no. Ma san den man e du? Den man kori un fusutan zodanig tak' un e denki na a bakawan na a dede. Waardoor te un kon, te un de pikinenge, te yu p'pa o go bai wan poki gi, a no wani bai a bakawan, un taki a bakawan bakru. A o bai a wetiwan, want dati san a e volg a man ya. Yu fusutan? Oké, Christen, gi mi Hebreeën 7 vers 14. Sowtu volk, ini sowtu nasi, sowtu fu den volk Kristus komoto? Wan luku, yu abi 12 ya. Juda, Benjamin, Levi, go na ondro ya. Sowtu wan fu den nasi ya Kristus komoto fu ya? Ma wi o leisi en soli. Wi o leisi en soli tak' Kristus komoto fu Juda. Yu abi en? A buku fu Hebreeën 7 vers 14. Bikasi a sori krin dati wi Masra ben komoto fu Juda. Yu si, a sori krin taki Kristus komoto fu Juda. Oké, fa den Dyu e sidon? Sowtu kleur den Dyu abi enkel? Wantu man na Israel e kali denseefi Dyu. Sowtu kleur den Dyu abi? Wan tapusei te yu go na den tapusei, te yu aksi den sma, den sma e taki wi na den Dyu nenge. Ma sowtu kleur den Dyu abi? Sowtu kleur yu denki den Dyu abi? Blaka, fa yu sabi? Koni radio. Oké, Kristus komoto fu Juda. Dan wi o luku, un leisi na Beibel tak' Kristus blaka. Dan wi o luku sowtu kleur den sma fu Kristus abi, den Dyu abi. Yeremia 14 vers 2. Leisi. A buku fu Yeremia 14 vers 2. Juda de nanga sari, èn den portu fu en de pina. Den de blaka na ini dagron. Den de san? Den de blaka na ini dagron. Yu si, den Dyu blaka. Ma den man tide na dei san e leri unu a Beibel, den man e kali denseefi a Dyu. Ma den man na a blaka. Ma a man de a wan Dyu toch. Den zogenaamde Jewish toch. Ma a man a blaka. Dati wani taki a wan lei. Efu wan sani bigin nanga wan lei, a na san o einde. Efu yu sa e go mee anga a lei dati, san o psa anga yu? Yu o de ini a spiritu fu a lei toch. That's right. Ya toch, yu o de ini a yeye fasi fu a lei. Want a yeye fasi fu a man ya, de na den sani san wi e du tide. Bul e bul strak, fufuu e fufuu, hati e hati. Den safu e kali denseefi bad bitch. Yu fusutan? Wi e holi sabat, den man bari. Sowtu sata a kina dei? No man. Kina dei a tapusei a donderdag ofu sonde. Wan nownow efu yu kon sonde a sani ya toch, a nyuweri ya kon fi den sama e holi a kina dei fu a man. Yu oma, na anda yu go a woyo tide a wan gadu dei ye. A no o go seli sani. A e holi a kina dei fu a man ya didibi. Ma a man san yu mus holi bun, a voorbeeld dati, yu no e si enke sani, daarom wi e hati unsrefi, yu no e si Gado a unsrefi. A ini yu. Te yu si a wetiman, yu e denki a Yesus pikin baala yu si. Yu fusutan? Dus, san yu leli fu Kristus? San yu leli fu Kristus? Sowtu kleur a Kristus? Yu osu mus sabi en, broertje. Yu osu srefi mus sabi en. Sowtu kleur Kristus abi di un leisi gi yu ya? Dus den sama fu yu a osu seefi, yu taigi den taki bun. Sama fu yu de a osu san e go a kerki? Na wan. Dan yu taigi den taki bun. Efu wi e go bun, kon suku a pasi fu den man ya, yu wani man ya. Want den kerkiman wan lo lei den. Ete den kon, sonde meestal den lobi kon du bezoek a osu fu kon suku. Ofu sata. Sonde ofu sata. Sonde. Dan san un du? A direct un aksi den. Efu a taigi un sowtu kleur Kristus abi, un kan mars. Yes, right. Yes, broertje. Kon yu kon kon. Ai toch, hey, vanaf tide efu a taigi un sowtu kleur Kristus abi, un kan mars. Ma wi e lei, wi e lei gevaarlijk. Wan sani san bigin nanga lei, o poli yu fusutan. Wan den man taki un komopo fu yapiyapi. Te leki now den no man kisi wan beibi yapiyapi ete. A ini wan kon e kon kon luku fa un toon libisama. Sowan lei. Ya toch. Dus a so yu si taki den man de na a didibi, den man e poli un fusutan. Unu go sabi, broertje, yu sabi now san yu du toch. A sabat. San yu no man du tapu a sabat, yu no man du tapu. Yu no taki yu no yere. San yu no man du na a sabat. Aha, anga yu. Yu no mag bai san moro. Yu no mag seri. Brutya, yere toch. San den man taki? Anga yu á mag wooko. Yu á mag wooko, yu abi business. Yu e holi en. Santa, sonde yu e tyai. Sonde a kon yu e skopu a dei fu den man dape taki. Sowtu Gadu dei. Sonde yu e taigi sama. A den man e poti en. Den man poti a dei fu Gadu, den man poti fu den. Taki ei, a sonde de na a dei fu Gadu. Yu fusutan? Dus a sani de un e wooko anga en. Te den man kon na yu taki, boi, wi e lei gevaarlijk, yu o miti wantu man. Den man go ini a buku go, èn den man leisi go. Efu un no man taigi un kiin den tekst san den man go leisi go ya, un kan mars. Yu luku ini a ghetto. Yu sabi omeni kelikosu, vooral te yu ben e go ya. A wan lo kelikosu yu e si, go so, yu e si kelikosu. Ma a fufuu na e fufuu a no. Elo, fufuu e fufuu a no. Brutya, fufuu e fufuu a no. Verkracht e verkracht a no. We no, dati wani taki, den man san de dya e tyari den man fu Gadu, den man e taki a tuu. San na a tuu? Gi mi Psalm 119 vers 119. Psalm 119 vers 142. Psalm 119 vers 142. Yu gerechtigheid, yu gerechtigheid. Yu si, a wet fu Gado na en na a tuu. A wet fu Gado na en na a tuu. Daarom meke fa un de dya. Luku omeni gangan man e waka pasa ya. No wan fu den man no e durf fu kon dya fu kon arki a evangelie. Den man e taki den bun. Fa yu o man de wan leider fu ini wan osu? Dan yu enke den pikin wan now, a wan abi fu go leli den man. A wan syen sani gi den man, a den man ben fu go leri, fu go leri den. Nanga disi mi e taki, men of Israel, next teacher. Ei, wan taa baala o kon leli un go now. What is a nation? Nation is men leading by example.